parle encore. Ni pardon, ni répit, dit le monde. Plus de place au Sénat du loisir. On rend grâce et justice au désir qui te prend d'une paix si profonde. Et l'on eût fait rêve avec plaisir. Mais la guerre est jalouse. Il faut vivre, mourir du combat qui t'enivre. Aussi bien tes vœux sont absolus que notre art est un mol équilibre. Nous donnons un sens large au mot. Libre. Et ton sens va. Vite ou jamais plus. Ta prière est un ordre qui vibre. Alors nous, indolents conseillers, que te dis, accepter. Cherche ailleurs. Et je vois l'orgueil et la luxure parmi la réponse. Tel un cœur, dans l'éclat fané d'un vil décor, prétend sa rage à la flûte impure. Quel décor connu mais triste encore. C'est la ville où se caille et se lit, se passe et comboie jusqu'à la lit. C'est Paris banal, moi ça des blancs, qui chantonne une ariette vieille, en qui vend sa noce de la veille, comme un invalide sur un banc. La luxure me dit à l'oreille, « Bonhomme, on vous a déjà donné, et l'orgueil se tait comme un dernier. » Ô Jésus, vous voyez que la porte est fermée au devoir qui frappait, et que l'on s'écarte à mon aspect. Je n'ai plus qu'à prier pour la morte. Mais l'agneau, bénissez qui le plaît. Que le teint soit doux à sa bouchette. Que le loup respecte la houlette. Et puis, bon pasteur, paissez mon cœur. Il est seul désormais sur la terre. Et l'horreur de rester solitaire le distrait en l'étrange langueur d'un espoir qui ne veut pas se taire. Et l'appelle au pré qu'il ne faut pas. Donnez-lui de n'aller qu'en vos pas.